Bonjour, bienvenue dans Hit Story. Black Hole Sun a été le grand hit de l'été 1994 aux États-Unis. On l'a entendu partout. C'est le plus gros succès de Soundgarden, mais personne n'a jamais été capable de dire exactement de quoi les paroles retournent. Bon, les habitants de Seattle, d'où provient le groupe, savent tous très bien que c'est le nom d'une statue dans un parc local, comme c'est le cas pour le nom du groupe Soundgarden. Mais à part ça, c'est vrai que ces petits bouts de phrases sans queue ni tête, accrochés les uns aux autres, en ont dégoûté plus d'un. Prenons les 4 premières lignes. En français, cela donne quelque chose du genre: dans mes yeux malades, dans des déguisements que personne ne connaît, se cache le visage, se couche le serpent, le soleil en ma défaveur. Il faut bien reconnaître que le sens premier, ou même cinquième si vous voulez, ne saute pas instantanément aux yeux. Normal, c'est du français. Mais en anglais, ça sonne tout différent. Et c'est bien là le but. C'est Chris Cornell, chanteur du groupe et compositeur de Black Hole Sun, qui l'a affirmé dans un magazine. Ce n'est qu'une espèce de paysage imaginaire surréaliste, un jeu avec les mots du titre. Ce n'est qu'un jeu avec des mots, des sons. Un tas de gens ont aimé ce travail, mais ne me demandez pas le début d'un commencement de signification à ces lignes. Il ne faut pas prendre ce texte à la lettre. Dans un autre magazine, il rajoute: les couplets sont beaux et faciles à retenir. À part ça, après l'avoir écrite, je n'avais aucune idée de ce que ça voulait dire. J'étais juste absorbé par la musique et je peignais un tableau avec les mots. Il n'y a aucun message. De fines oreilles lui ont pourtant fait remarquer que Black Hole Sun sonnait résolument positif. Réponse de Cornell: personne n'a l'air de comprendre ça, mais Black Hole Sun est une chanson triste. Mais comme la mélodie est jolie, tout le monde pense qu'elle est gaie. C'est ridicule. Lors du printemps 1994, la jeunesse n'était pas vraiment à la fête. D'abord, le printemps était tout pourri, mais surtout, un nouveau dieu venait de disparaître. Kurt Cobain était mort le 5 avril. C'est peut-être l'une de ces deux raisons qui a inspiré le refrain et son Wash Away the Rain. À vous de vous faire une idée. Tout au plus, Cornell a-t-il bien voulu s'expliquer sur le sens d'un passage Times are gone for honest men, fini le temps des honnêtes gens. C'est très dur pour chacun de gérer sa propre vie et sa propre liberté. Et ça ne va pas s'arranger dans le futur. Les gens seront de plus en plus désabusés, donc ils vont devenir malhonnêtes, en colère, prêts à entuber leurs voisins. Certains exégètes, déçus par les déclarations du groupe, ont bien cru voir dans les paroles, dans le désordre, du sexe, de la drogue et de l'apocalypse. Voilà donc comment une chanson triste, mais dégageant quelque chose d'indiciblement joyeux, est devenue un improbable hymne estival.